Keren banget guys. Mobil kita bisa kayak mobil mewah, harga miliaran, dengan menggunakan charger mobil seperti ini. Jika kita pencet kayak gini, pengharum mobilnya langsung aktif. Cakep banget kan? Jika kita pencet sekali lagi, maka lampu interior mobil akan menyala. Jika mau ngecas HP, kalian tinggal tarik-tarik aja. Jika kita lepas, akan kembali seperti semula. Jadi kabel-kabel lebih rapi. Tersedia kabel Type-C dan kabel Lightning. Kalian juga bisa pakai kabel tambahan sesuai keinginan. Mumpung masih ada harga promo spesial, buruan langsung di check out ya guys.